Вот у нас деталь построена, мы его не ломаем. Не ломая, по часовой стрелке идём к другому узору. Хорошо? Одӥг кадь тямыс детальёс, соос пӧртэм пумо-пужыос пӧрмыто. Но со понна туж умой малпаськыны кулэ. Та шудон Пичи Пургаысь «Италмас» нылпи садэ «Студия развития» ӵектос улсын вуиз. Со пичи гинэ шудон кадь, но туж секыт правилоез. Именно по часовой стрелке сое кулэ. И одӥг предметэз тон лэсьтӥськод ке, сое тӥяны уг яра, а мыноно по часовой стрелке, кудӥз кулэ детальзэ, созэ гинэ воштыса, мукет предмет лэсьтӥськом. Туж пиналъёслы кельше, синъёссы ик соослэн ӝуало. А куке пчёлкаез, робот пчёлкаез кутскиськод ке, ох, отын уже туж кельше. Асьсэос уже программирование лэсьто ни, кылтодо ни, мар со сыӵе программирование. Кулэ луись тӥрлык Президент фондысь утэм уксёлы вуиз. «СТЕМ-образование» — озьы нимаське проект улсын уже кутӥськись программа. СТЕМ-образование — это инновационные технологии, которые включают в себя, например, мультстудию. Дети будут делать мультфильмы. Это включает в себя математическое развитие. Они будут применять математические приёмы в изучении математических понятий. Это, например, лего-конструирование, это робототехника, это дары Фрёбеля, о котором говорила воспитатель, и экспериментирование с живой, неживой природой. «Италмас» нылпи садэн ӵош тазьы ик ужало Пичи Пургаысь «Росинкаын» но «Колокольчикын», со сяна Вуж Мония, Баграш-Бигра но Яган садикъёсын. Соос ваньзы проектэ пыртэмын. «СТЕМ-образование» программая ужан понна 18 визьнодасьёс юри дышетскизы. Табере соос ёросысь мукет нылпи садъёсысь уж юлтошъёссэс дышето ини. Гуманитарий тодон-валан кыкетӥ радэ кыле, туннэ валтӥсез технической ӧр. Сое нылпи садысен ик пыӵатыны кутсконо, шуо ӧнерчиос. Районамы асьмелэн ӧй вал на милям сыӵе проектъёсмы бере. Вал робототехника кружок, но со платный, а таиз ещё и на бесплатной основе, то есть родительёс лыкто, ваньзэ бесплатно гань-гань пиналъёсыз тодо, дышетско, и притом в рамках детского сада. Туж секыт мобильный улонэн родительёслы вуттыны пиналъёсыз кружокъёсы олокытчы но нуллыны, а татын аслад садикад нокытчы но ветлытэк. Вуоно арын проект улсын нылпи садъёсы эшшо выль оборудование вуоз. 2022-тӥ ар пумозь огъя 3 миллион манетэз уже кутозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».